Spot, Spot, Spotig bihan, a zo ur mignon gentil ha koant. Spot eo mignon gwellañ, deuit da c'hoari gantañ, gant Spot, Spot, Spot. E Nathan emañ Spot gant samm e dad. Deus 'ta, Spot, un toullad loened bihan am eus da ziskouez dit. Loened bihan? Arabat diskouez din, tadig. Klask a rin ar c'haouenn ma-unan. Daoust ha ne vefen ket ar c'hraou? Hop. N'eus ket a leoù amañ. Kuik, kuik. Petra a glev an draoù a vodenn? Kuik, kuik, kuik. Hi, kuik. Hi, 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 hi. O farsal edon. Hi, hi, kuik, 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 kuik. Hi, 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 hi. Piv zo kuzhet 'barzh ar plouz? Oh, n'eus ket poñsined amañ. Oh, oh, e zeu marteze. Bon, mat eo neuze. An dra bennaket zo tud ar gal, n'eus ket? Az buan, Spot, met petra emaout oc'h ober? Ne 'm eus kavet oan ebet amañ. N'eus nemet deñved. Spot! Emaon o klask c'hwidigoù. C'hwidigoù? N'eus hini ebet amañ. Kêr kuit eus ar poull. C'hwidigoù? Ha petra c'hoazh? Moarvat ez eus un dra bennak dre amañ. Tadig, arabat din mont a-draoñ penton. Oh! Buan, Spot! Dom kuit! Forzh penaos ne oa gwazig ebet. Nann, met loened bihan a zo amañ. Deus da welet. Kavet eo loened bihan. Salud, Pehel. Poent mont d'ar gêr, Spot. Oh Petra zo a-bannac'h? Ah, deus 'ta, Spot. N'eus mann ebet enni. Gortoz 'ta, gortoz! Sell petra zo amañ? Kicherigoù. Mammig, erru omp! Ha neuze, diskouezin deus tadig ar perc'helligoù dit, Spot? Ya, ha me 'm eus kavet kij ar bihan da ziskouez dezhañ. Ur paotr mat out, Spot. Kenavo!